Basiling pu. Bapu, talakad tamu pu, kanta taya. Bapu mitmu king grasya, Ginu atyu keka. Nuan ka ring sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, dalangin mu kami, ngeni't king oras ning kamatayan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Sadya tane pu ing sarili tamu king Santa Misa. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning kapitunang Domingo ning pamanyubling mebie. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, bang kaya mu ne ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, at ing lugud na ning Dios, at ing pamikagum king Banal a Espiritu, parati yang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iti pu ing mumuna nang Miyerkules ning bulan na ning Hunyo. At iti ing kekatamung pamagdebosyun king Birhen na ning Mother of Perpetual Help. Sisian tala ing rektang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pisanmetungan me ing kekang Santa Iglesia king Espiritu Santo, bang asuyuan da ka king mabilug ming pusu, at makapag-obra king miyabe-yabe kambe ning dalise lugud at alang sakim a kapagnasan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king libru nang Dapat da ring Apostol. I Pablo magsalita ya karing mangatua ning iglesia ning Efeso, ngana, Ingatan yu sana ing kekong sarili at ing kabilugan a kawan a binili ning Espiritu Santo king kekong kapanibalan. Pastulan ye sana ing iglesia ning Dios a pemuhunan na king mismung daya ning Anak na. Balu ku king kalako ku, ding mangabangis a asung gubat, datang la busal yu at e re patawaran, ditak mu man ing kawan. Agyang karing kayabe yu mismu, ating busal yu a magsalitang kalaraman da, ring atake king kamalian ding kapatad. Uli niti, mingat kayu at tandanan yu nung makananu king aldo at bengi, kilub ding atlung banua, arek, e ra ko selanan tiru. Angga king pekanan king lua ing balang metung at metung kekayu. At ngeni panibala na kayu king kalingapan ning Dios at king amanu nung magdala grasya. At inyang kayu pa yan, mitalakad kekayu at magkalub king kanuanan a sasadya na para karing keyang sablang pinili. Kapilan man ala kung pigimbutan king kekong pilak, o gintu, o imalan. Ikayu mismu, balu yu nung makananu kung ginamit ding gamat kung deni king pamagobra, bang panintunan ku ing kabiayan at kailangan ku at kailangan da ring kasaup ku. Depatan ku ing makanyan, ba kung ipakit kekayu nung makananu tang sukat pigisanan ing kekatamung sarili, bang saupan la ring maina, kabang gaganakan tala ring amanung sinabi na ning Ginung Jesus mismu, lalung ating kanuanan king pamamie kesa king pamananggap. Kayari na migsalitang Pablo, siniklod yang kayabe ra at menalangin. Kikyak la ngan, kinaul de't penuma, kabang manun ya karela. Penandaman dang lalu itang sinabi na king e ra ne akit pasibayu. Kaybat, inantabayanan de angga king barku a sekayan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Kekang ipabal, O Dios, ing keyang kayupayan ing upaya mu, O Dios. A pepakit mu king panaun a milabasan, ibat king Jerusalem at kekang templo, nung ding ari kekang daraun lang regalu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ing Ginu dalitanan yeng kapurian. Ing Ginung maglakbe king banua, ing banuang milalu na tua. O yan, kekayu yang pakiramdaman, uling magsalita yang masikan, ing kayupayan ning Dios kekayung ipasyag. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing magari king bansang Israel, at keyang upaya king banua kekayung akit. Karing keyang santuaryu nang tuknangan ing Dios, tune yang pagmulalan, karing keyang memalen, yang babie upaya at sikanan, ing Dios kekatamu yang purian. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itubud ke kekayu ing Espiritu ning katutuan, ngana ning Ginu. Tairan na kayu papunta king kabilugan a katutuan. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu. Lagyung binie mu kanaku, bang maging metung la mu. Antimo ikata, metung katamu. Kabang kayabe ra ku, iningat ku la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu. Ing lagyung binie mu kanaku, iningat ku la, at metung mang karela alang mebating. Subali mu king metung a kusang lub migpakabating, bang matupad ya ing kasulatan. Dapot ngeni, papunta na ku keka, at deting bage sabian ku la, kabang atiu ku keti king yatu, balang mikatmuan lubus king kanakung tula. Binie ku karela ing amanu mu, at pikasaman na la ning yatu. Uling e la para keti king yatu, antimong aku, e ku para king yatu. E ku aduan keka ing ilako mu la king yatu, nune ilisya mu la king marawak. Nung makananung aku, e ku para king yatu, makanyan la naman e para king yatu. Gawan mu lang keka king kapamilatan ning katutuan, katutuan ning amanu mu. Nung makananu mu kung tinubud keti king yatu, makanyan ku naman tutubud king yatu. At ing uli na, pabie ku keka ing kanakung sarili, bang ila man tune lang maging keka. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. At iti pu ing mumuna nang Miyerkules ning bulan na ning Miyerkules, at iti tatagulaling taya king kekatamung pamagdebosyun king pung Indu ning Alang Anggang Usuk, o the Mother of Perpetual Help. Kutnan da kayu pu, nanung panalangin yu ngeni? O ninu ing panalangin yu ngeni? Nya atiu kayu pu keti, e mu kabud simba, nune manalangin tamu, lalung-lalu na king Mother of Perpetual Help. At minsan ding kekatamung panalangin, deti pu panalangin lang personal. Retang kekatang personal a kayaduanan, retang panalangin tamu karing kekatang kaluguran king bie, o kaya karing kekatamung panalangin para king kasulung na ning kekatamung pamilya o ing kekatamung pamibie-bie. Kasanting pu ing manalangin. Bakit pu masanting ing manalangin? Kasi neng manalangin tamu, e tamu mu pu kabud manyad. Kasi pu bala tamu neng manalangin tamu, kabud tamu mu pu papalad king Apu ning Guru tamu. Nune pu ing pung panalangin, iti yapin itang mipapalapit tamu king Dios. Kaya pu reng kekatamu pung backliners, o reng kekatang aldo-aldo manalangin. Kagising da pa ning abak, atin no pisamban, at magrosaryu na la. At iti, e mu pu kabud pamagdebosyun, pamagrosaryu. Nune paganaka da kekatamu, ing manalangin tamu. Uling atin tamung Dios a bisang makipagrelasyun kekatamu. Lalung-lalu na pu ngening bayu no reng kekatamung sound system, ne. Daramdaman yu pu ing kekatamu pung panalangin? O, daramdaman tamu ing misa tamu? Sana pu, mayagyag tang munta pisamban. Manalangin, ne? E mu kabud ba-basketball o kaya e mu kabud susumba. Nune, unahan taya ing Dios para itamu, o, ing kekatang relasyun king Dios, ibayu tamu. Kasanting na pu ning ebanghelyu ta ngeni. Ing ebanghelyu ta ngeni, yapin tang ausan dang priestly prayer of Jesus. Kasi bala tamu, ing mung panalangin nang Jesus, yapin mu itang Ibpa mi. Ali, dakal pung beses ing Ginu ya menalangin ya. At iting metung a pekamasanting a panalangin na, iting ausan tamung priestly prayer of Jesus. Bakit Kasi ninung penalangin na? Penalangin na la reng kayang apostol. Uling ya magbalik ne king Ibpa na. Ne? Kaya nanu ing panalangin na sinabi na king kekatamung ebanghelyu ngeni, ngana, Ibpang banal, ingatan mu la king kapamilatan ning upaya ning lagyu mu, lagyung binye mu kanaku, bang maging metung la mu. Kaya nanu la pu ring kekatang dapat panalangin na ikit tamu king kekatamu pung ebanghelyu ngeni? Muna, panalangin ning proteksyon. Ikayu pu, panalangin yu lang proteksyon deng kaluguran yu king bie, lalung-lalu na reng kekayung anak, o kaya reng kekayung asawang magobra. Na sana, midaut la king nanumang sakuna, milaut la king nanumang alikwat na ning yatu. Kaya kasanting na pu ning sinabi ning Ginu king kekatang ebanghelyu, menalangin ya king Dios, bang kanita ngana, dinan mu lang proteksyon, o Ginu, uling king yatung aiti, ngana. Uling nganang dakal a karokan king yatu. At nanu ing proteksyon da? Ing makiramdam la king amanu ning Dios. E? E wari kayu pung pengari, pota pung buri yu lang proteksyonan deng anak yu, sabian yu, "O, makiramdam kong masalese, he?" O. O, mimingat kayu. O, potang lalakad ko king dalan, laluen yu reng saken, pota mapalaris kayu. O, pota ating magbudul-budul kekayu. Ne? Retang panabilin na reta, lalung-lalu na ing Dios, ban dinan no la proteksyon deng keyang apostol. Kadua, nanu pin panalangin a sabian na kekatamu ning kekatamu pung ebanghelyu? Penalangin na la na ila tumula la. Ikayu pu, panalangin yung tumula kayu? Neng kayu panalangin yu mu, "Ginu, dagdagan mu reng pera ku." "Ginu, o, sana manyaman ing ulam mi ngeni." O, "Ginu, ibie mu kanakung buri." O, te panalangin na sana aldo-aldo ning bie yu, agyang ating problema, agyang ating sakit, agyang ating kapanandaman, kasakitan, ing Dios papanatilian nang masaya ing bie tamu. Nanung kwenta na pin na dakal ka pera, e na ka man masaya. Dakal ka kapati. O kaya nanung kwenta na ing parati kang dakal a pamangan, o neng sakitan na ka man. O. Ne? Ali, itang tula. Kaya ngana ning Ginu karela, panalangin ku la ngana, wa, atilu keti king yatu, Ginu. Pero e la para keti king yatu. Kalupa ta, ngana, aku, ati ku king yatu, pero e ku king yatu. Dinan mu lang tula, o Ginu. Ne? At katlu, nanu, mibie-bie la sana king katutuan. Penalangin na la na maging tutu ing karelang pamibie-bie bilang talatuki nang Kristo. Lalung-lalu na pu ngening panaun ngeni, karakal pung fake, karakal pung e tutu. Neng kayu pu, reng tau ngening tutukian da, yapin tang e tutu. Nya, dapat itang katutuan. Kaya ing sinabi na pung San Pablo king mumuna tang pamamasa, nanu pu ing penalangin na? O, kasi San Pablo, lakwanan na la pu reng kayang disipulo karin king Melito. At nang sabian na pu, "Tang kalako ku," ngana, o, datang no reng asung gubat, samsaman da na kayu, siran da na, ngana, itang katutuan a tiru ku kekayu. Kaya panalangin tamu sana ing katutuan, lalung-lalu na ngening panaun na ing kasalanan yang mangibabo at aliwa ing katutuan. Ing kekatang panalangin, kaimportante na. At tandanan tamu, ing kekatamu pung pamanalangin, e mu pu kabud manyad. Nune neng manalangin tamu, mipalalapit tamu king Dios. Maging malalam ing relasyun tamu king Dios. Uling ing Dios, iya, potang malapit ta kaya, proteksyonan na katamu. Dinan na katamung tula. At iya, o, asahan na katamung mibie-bie king katutuan. Ing pung mamasang Prayers of the Faithful, yapin pu ing lector. Kanina ka lector. Talakad kayu pu. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, pamitubud king keng Anak, king kekatang Hari, a matas a saserdote, at miparangalan karing banua, papanatilian na la sana ring keyang pangatau, bang keta adala na katamung makirake king keyang pangaDios at ngatang manalangin. Matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan ne ning Dios keya ing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning gobyernu, paralan ne karela ning Ginung Jesus ing Espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasamba king tune Dios, pisametungan no ring Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kaladua ring king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tairan mu sana, Kristo, itang ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. O matas a saserdote, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing salitang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu bilang ding pinili mung akayabe mu manggaman kapilan, ding lagyu ring sablang ipanalangin mi, mayakit la sana king libru ning bie, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Malukang a Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Karelang yayampang. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Matampang ain ning Anak mu, uling balu mi tutulang maluka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu ing gamat mu, ing kapurian at kaligayan na ning kayang lagyu, king kasaplalan ning mabilug ming Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain ning pang mi, king utus mu, mananu sanang deting banal a misteryu, king kapamilatan da, sasamban da ka, at idala ra sana ing kaligtasan mu king keyang kaganapan karing pusu mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, king mibabangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili kareng keyang alagad, at king akakit da, minukyat ya banua, bang king keyang pangalukluk da ne nang wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan, Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua, ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at dating yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, at ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Kristo ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, bang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. Amen. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios. Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung a dikut, king maglapu a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku kapilan man, e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Talakad na kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing pamikasulu mi king Eukaristia, pasulungan na ing bie mu. Karin, linisan mu kami karing kekaming kasalanan, a ginawa king lalung karapat-dapat kaniting banal a sakramentu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mibaya pu ing kekatang sound system, samasan de pa pu, titimplan de pa, nung pung atin pang ditak a masasalbag a boses, samasan de pa pu disili. At kaybat, bukas pu, atin tang misa, ne pu, at 6 PM. At agkatan da ko pu naman simba. At king pung first Friday, king Friday daratang, first Friday of the month, simba tamu naman pu at 6 PM. Ne pu, sana daramdaman na pu ning buung baryu ring kekatamu pung misa, ampong panalangin para king kekatamu pung pisamban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among.